Intliziyo yeke yophuke. Yeke yophuka ikruneka izokhula umntana ukhula ngokuwa womelezwa kugruzuka. Yeke yophuka izophola kufuneka ifunde ukomelela. Yeke yophuka iqhelane lokuxokiselwa ukubanjiswa iliwa nezithembiso ezophukileyo. Yeke yophuke, yeke ibetheke iqhetheke ikhubeke iqengqeleke okomzuzwana ilahleke. Yeke yophuke igxigxiza igazi ilale ngecala lophayo. Yeke yophuke nawe uzokhula sephola ngokuthunukwa mhlawumbi uzoyiqonda ukuba intliziyo ayingomloqi wodlala amapetyu ufaka zonke iingxaki entliziyweni ayokhabhathi yokugcina amaphela. Ezinye iintliziyo zibunjwe ngamakhoba zokophuka kwakanye ziphinde zithande, ezinye zibuthathaka zakukruneka ziqhawula nomphefumlo, ngoko yeke yophuke uzikhotha amanxeba. Mayigobele esandleni imela yophele ngaphakathi intliziyo, sixotyule isilonda siphume igazi, mayintlitheke ibetheke ibe ntlekentleke ixhwaleke yophuke ungcungcutheke iqaqambo kwethumba, mayiqhelane neenkqwithelo izokomelela, yeke badlale ngayo izofika athi chimchosi ukufika kwakho umlingani, akho mntu uyiqwalaselayo kakade idayimani xa selisedakeni. Yeke yophuke kuba uthando lokwenyani nolukadlalani linombala ofanayo, ngoko liphandlwa kube kanye uze uqaphele oluthandweni kugcwele amaxoki, amagqubusa namaciko antetho zimnandi. Akuphika xa ungekho phambi kwamehlo akhe, kube ke okwesithathu ingumnqakathi intliziyo yeke yophuke. Baninzi abazithatha ubomi ngenxa yezithembiso zothando, ngoko zuyeke yophuke. Ezibuhlungu azipheli. Mhlawumbi ukuphumla ndisokufumana xa sekungcwabeni, umphefumlo wam akakufumani ukuphumla ezantsi emhlabeni. Ingaba ndizofika na kwilizwe lesithembiso okanye ndoba nguMosisi? Ndokonela nje kulibola ndirhogo livumba. Ingaba izophela le mivumba nezivubeko mhla intliziyo yeye kubetha? Ingaba intliziyo yam izoyeka uba lixhoba lokuxokisela kuthiwa uthando aliboni? Le mbumbuthelo luthando ingathi izofathula iyotshona emgibeni, iyotshona nasezingxondorhweni, mhlawumbi izowuhlanguleka kuloo mgibe. Mandithule kuba ndazi into ngothando, kuba eyam intliziyo ndiyeke yophuka. Mna shem mna I think the heart is meant to be broken in some way ukwenzela ba like mos xa uzoba heartbroken suba wenziwe ngumntu and loo mntu umtrustile and umthanda in some way, so sometimes uphele like uqombe awutrusti kwamntu ngenxa yantoni? Heartbreak. Heartbreak is not nice, bra.